le cinenne dhéanamh maidir le lína aon folúntais san Ollscoil. Bíonn siad déintríd san ar bhain stratéiseach. Tá mí de fannachtar stratéis, tá dul chun cín agus curchuige déanta going san Ollscoil a gotína maidir leis an Gaeilge, agus tá mí de fannachtar stratéis maidir le léana Gaeilge agus an sin déint for cinenne. Tá sé mar cuid an stratéis go mbeidh méadú ar líon na gcomsaí atá ar fáil trí Gaeilge san Ollscoil. Tá plé a dhéanamh going maidir le cén cuasaí bheith tarringteach ó thaobh na Mic-Léinde, cuasaí idir-disciplínach Beidir, agus éileamh ar siúd agus an sin simig na electorí sanna Corcan Cín. Ach tá post breise going am líne ag go láiste na hÓlaíochtaigh na Hingealtóireachta leis an Gaeilge Corcan Cín agus teagas trí Gaeilge Corcan Cín in réimse na hÓlaíochtaigh na Hingealtóireachta agus sin dulcan cín agus méadú ar na cuasaí bheith an sin. Bhí ráftaí éigean na tacht, saolaíocht éigean na tacht grá an acadamh le dúna. Níl an acadamh le dúna. Tá sé sin soléir. Níl aon caolú ná cúlú le déanamh ar acadamh Ollscoil Gaeilge. Tá sé sin ráte going, tá sé sin ráte gom leis an bhfoireann. Tá mí de fannachtar stratéis, nar tá stratéis ann den for cinethe maidir le léana Gaeilge, ach níl aon bhunús le aon ráflaí go mbeidh aon cúlú ná cúngú ná dúna ar an acadamh.